Siapa tuh? Atan min Maung. Macan bin Maung? Apa gua kata? Tangkap, Fir. Ngapain lu berani-beranian datang kemari? Hai? Siluman macan ya? Munan, ayah mengenai Numan. Segera ayo jalan. Ayo jalan. Ada min Maung, mengenai Numan. Ayo gua marah. Ayah Atan, ada min Maung. Gimana nih? Ayah Atan. Orang ini, Pak. Ayo, Pak. Ini dia orangnya, Pak, siluman harimau. Munan, ayah bukan harimau. Ayah Acan min Maung. Ayah Acan min Maun, Mak. Oh, Hasan bin Maun. Nur. Gua kirain Macan bin Maung. Munan. Maafin ya. Ya.